Hwnkhe thaisingo chwng chini ha bubagra phainai oro Hokotwisa ground no belai ni kotor khe mass gathering khaimani yagulo no tabuk chwng Karamsara ni Karamsara constituency ni candidate Sir Ratish Tripura bo ang logi tongo, bo bai kok salaini. Sir, puila sai khwnadi, tini ni o gathering wngmani yagulo tini ni je election campaign khai kwlangkha bubagra sak baithang phaiwi. Obono twi nini constituency o le buma hai support rok manwi tong ground o, je taklai bisini election o twi? Taklai ADC nirbachon, abo khubui chini Tiprasani bai guruttopurno nirbachon. I nirbachono emnei chini Tiprasarok kha bwchajak. Jebabe ADC swpainani nai chokranto khai tongo. Er moddhe Karamsara bibhinno jaga Khristo dhormabolombi tongo. Boroni aro girja rogo mwtai ma khainai, ahai khainai rok humki rijakmani. Abo jotono jara voters ba jara chini Darlong bosong hintuk, Halam bosong hintuk, jara Khristo somaje jara tongnai rok, borok belai khe kha dujak. Taklai Bubagrano borok vote rinai, orthat Tipra Mothano vote rinai, aboni bai bo joto kha bwchajak. Tini ni je rally, je Bubagra phaimani tini Hokotwisa o, bibhinno jagani borok phaikha, eko mat chakliya borok wng thangkha. Abono Bubagrani proti tini Tiprasarokni atmobiswas ba poito tongo. Aboni bagwi Bubagra tini saka jotono borok mane kha bwchagwi taibo isa kwrak khai nokha. Ei je 2 din salnwi tongo, salnwi pore khe to nirbachon wngnai. Aboni bagwi jotono para para tai kha bwchajak wngnai tongnai, jotono protirudh khainani bagwi jara Tiprasano dongso khainani ba oroi boroi khainai je party rok tong, boroni rang puisa aborok kuno ajiya, abono naiya, aboni bagwi joto borok kha bwchajak. Sir, 17 tarik counting paimani yago tomungno nwng Tipra Mothani candidate ba Karamsara constituency ni winner wngwi phaikha hwnkhe, nini constituency o, nini amchaio tamo development tubui phainai ba tamo samungno nwng puila Tiprasa lukurokno rwnai? Ani Karamsara kendro abo soita Bidhan Sabha kendroni manjago, khobjago abo. Ei soita Bidhan Sabha kendro ebong khub area khub obo go jaga ekdom near the Bangladesh border chini eko tongo, ijang khaibo chini ekebare eko tongo, ki bole Deorijat tongo. Amo te hai birat area kotor abo. Tini protekta gram gonje nwng nungkha, lamani bebosta kwrwi, nwngjanai twini bebosta kwrwi, chini Tiprasa rok khub kosto khai tongo oro. Bidhan Sabha jara haphango tongnai rok, borok cheya kisa phano. Jar pore chini lamani obosta hamya, nwngjanai twini obosta hamya, even ki nini rega kam porjonto se thik mote maya. Ahai jaro poristiti tongo. Ang chai tongnai, jahate chi bororokni yago prosasonik khomota kisa kisa thangwi ontoto pokhe bini je lamani bebosta, twi nwngjanani bebosta, sikha sobche boro dorkar, sikhani bebosta rok kiphilwi tubunani bagwi ang chai tongnai. Paithago sir, 12 tarik election o twi nini amchaini lukurokno tai nini constituency ni joto takhuk bukhukrokno tam kok kwcharmung rohornai election bagwi? Ani kok kwcharmung khe abo se Bubagra Tiprasani bagwi chaitogwi tongo. Ebong tabuk ADC haphangno swpainani bagwi jebebe chokranto choli tongo. Aboni bagwi Tiprasano chwng mwthangnani hinkhai, Tiprasa thangnani hinkhai, Bubagrani logi ma rwnai, ebong Bubagrani logi rwkha hinkhai se Tiprasa mwthangjaknai. Aboni bagwi Bubagrani ang khoroksa chongjak candidate hisabe ani lukurokno ang abono kobonani muchugo je phainai election o thansani mari omotwi anoros chinnogo, omotwi markago vote rwi kwplai khainani bagwi.